Witajcie w Autobriefie, programie, we którym po naszemu opowiemy wam o nowościach na rynku motoryzacyjnym. Dzisiaj będzie trochę o nowym wyposażeniu V-klasy, o nowym modelu Sangyunga. Powiemy wam też o powrocie elektrycznego Opla. Musicie dać też pozór na światła w waszych autach. Do miłośników zielonej energii też coś dzisiaj się znajdzie. Za niedługo pojawi się nowy Mercedes klasy V we wersji Exclusive. Będzie tam jeszcze więcej dingsów niż Mometero. Będzieszose wziąć odsuwany dach panoramiczny, przestrzenny dźwięk, łopszyte skórą wentylowane, klimatyzowane zice, termouchwyty na sznity i absolutny hit, jakim jest lodówka we poszczotku między zicami. Będzie sam pełno skóry, sztywnego chromu i aluminium. Auto ma być prezentowane w marcu na targach w Genewie. Koreańczyki pokazują w Genewie nowego Sangyunga XLV. Jest to nowy sort starego modelu Tivola. Będzie dłuższy i będzie miał większy kofer, który pomieści 710 litrów. Wpierony jak się wejrzy, że na zewnątrz to jest dość sportowe coupe. Będziemy mieli motor 1.6 benzyna albo 1.6 diesel. Będzie szło się wziąć skrzynia manualno albo 6-biegowy automat. Będą wersje z napędem na 2 albo na 4 koła. We Warszawie i Poznaniu mają zbudować stację tankowania wodorem. Inwestycja ma być robiona wspólnymi siłami PGE i Instytutu Transportu Samochodowego. Naukowcy gadają, że auta na wodór to jest przyszłość motoryzacji. Idzie takim autem zajechać 600 km, a tankuje się go łatwo i wartko. Wodór będą ponoć brać z elektrowni wiatrowych. Łobocymy co im się uda, bo przeca ropy na świecie jest to rozmyni i straszą, że za niedługo już nic do auta wloź nie pójdzie. Jak tu potem zawieźć baba na tork? Będą sztrofy za niewłaściwe światła. Policja bierze się za tych, co nie dbają o lampy we swoich autach. Wielu z nas o światłach pamiętaj no wtedy, jak przepoli się w nich byrna. Wtedy się strekujemy przy naszych autach, co by ją wymienić. Mało kto wie, że wpływ na jakość światła ma ty klosz. I w tym cała optica, że teraz podlezie do nas policjant i zbada nam ten klosz specjalnym urządzeniem do pomiaru jakości światła. Jak na tym urządzeniu wylezie zły wynik, to w bajtniku ubędzie nam pora złotków. Wela to się dopiero okaże. Opel wypuści nowe auto na strom. Nowa Ampera E będzie miała 5 miejsc, srogi kofer i srogi zasięg. Ma być przy tym tańszy niż konkurencją. Baterie wciepną pod zolą. Będzie to miało plusy i minusy, bo auto z kisztego będzie dość srogie, ale za to w środku będzie więcej placu. Więcej dowiemy się za jakiś czas. Można już teraz na wiosnę w Genewie, a może się i zdarzyć i tak, że dopiero na jesień w Paryżu. Kia wypuściła nowy model Sportage. Koreańczyki liczą, że następca starego modelu odniesie co najmniej tak srogi sukces jak jego poprzednik. Nowy model z zewnątrz jest trochę odświeżony. Największe zmiany zaszły z przodku auta i trzeba powiedzieć, że wyglądają gryfnie. Będzie mało hopów, co nie dają pozór jak w lusterku owocom tego pieruna. Z boku ma mniejsze przetłoczenie drzwi, a zadne światła zgodnie ze światowymi trendami mody są terobarzy fit. We środku będziecie mieli wszystkie wygody jakie trzeba biznesmenom. We droższych modelach będziecie mieli przykładowo skórzaną tapicerka i 19-calowe alufelgi. Brazili sam ty znowu nawigacją, co powie wam kajeształ, tanksztela, a nawet jako będzie pogoda. Bagażnik ma 501 litrów. Jak pojedziecie na ferie, to zapakujecie sam pora kufrów i tytka, a plus jedna druga. A jak służycie siedzenia, to przewieziecie tym nawet mały szrancek. Dostaniecie sam ty z kupa przydatnych systemów. Będzie oszczerzenie przed zjechaniem na sąsiedni pas, system co pozna, że na druga wlozwą jakiś czereśniok. Do babów jest też system co oszczerze przed innymi autami przy wyjeżdżaniu z parkplacu. Jest też asystent hamowania, co pomoże wam jak się zapatrzycie na ekofrela, albo wasza baba się zapatrzy na szaufenster z kieckami. No i system, co rozpoznało znaki drogowe, który we Polsce dostanie dogowej, bo nasze drogowce nie lubią sprzątać po sobie ograniczeń prędkości. Teraz trochę o motorach. Najsłabszy będzie 1.6 132 konie w wersji z napędem ino na przodek. Solidny jak na Korea motor. Ten szpas w zależności od wyposażenia pociągnie wam po kabzi od 75 000 do 93 000.
Jakbyśmy chcieli silnik 1.6 177 koni z turbiną, to musimy z kabzi wyciągnąć 110 tysięcy. Za napęd na 4 koła trzeba dociepnąć jeszcze 8 tysięcy, a jak będziemy chcieli wersja z automatem, to nos wyniesie 125. Ten motor jednak będzie nowe wersji GT Line. Jak chodzi o diesle, to już się będzie 1.7, bo będzie go szło dostać za 91 tysięcy. Najdroższa wersja z 2-litrowym dieslem 180 koni napędem na 4 koła będzie kosztować około 142 tysiące. Tamta wersja sprzedawała się jak ciepłe Rzymy i w Korei liczą, że ta tys pójdzie co najmniej tak samo, albo jeszcze lepiej. Będziemy widzieć co czas pokaże. We Szwecji zakończyła się druga runda rajdowych mistrzostw świata. Było ryzyko, że z kolei wiosny w Europie połowa odcinków nie dojdzie do skutku. Wygrał zaś ty co zawsze. Sebastian Ogier wygrał rajd Szwecję. Zebrał też 3 dodatkowe punkty za Power Stage. Drugi był Nowozelandczyk Hayden Paddon, który całkiem rajd dzielnie ścigał Francuza i nawet to, że na słupku czas chłodnica nie przeszkodziło mu we dotarciu na podium. Honor Skandynawów, którzy przeważnie sam leją równo wszystkich przyjezdnych, uratował Mats Ostberg, który stanął na najniższym pudle. Teraz pora tygodni przerwy i na początku marca hopy zaś wlezą do swoich autów, co by się ścigać na trasach w Meksyku. Ferrari Williams pokazały światu swoje nowe bolidy na sezon 2016. Dwie ekipy, które w zeszłych latach prały się o najwyższe place, zrobiły to jako pierwsze, bo Renault pokazało przeca inne malowanie. Legendarny Williams spadł, że będzie trzeba się pierońsko starać, co by się utrzymać w top 3 w tym sezonie. Ma jednak doświadczonych kierowców na pewno dają radę kończyć na podium. Za to u Włochów celują we majstra. W nowym aucie pokładają fest srogie nadzieje i liczą, że zaś będą jeździć tak jak za Schumachera albo innego Laudy. Patrząc na zeszły sezon, są na to srogie widoki. Rok temu zrobili Ornung we swoich szeregach, no i wzięli Vettela, co jest już 4 razy mistrzem świata, a moc Sips na następne tytuły. We poniedziałek zaczną się testy i wstępnie obejrzymy w Toyota i Ferrari. Jednak po pierwszych testach nie ma co zbytnio wyrokować, kto będzie mistrzem świata, bo to przeca ino testy. Prawdziwy układ sił poznamy pod koniec marca w Australii, w Melbourne. To jest wszystko, co my mieli dzisiaj do was narychtowane. Jak wam się podobało, możecie zasubskrybować nasz kanał i polubić nasz fanpage na Facebooku. Trzymajcie się, Pyrsk!